Etu stag beetle toh hosa bi manu loi ase koile, kunuba toh ama khan hosa bi etu bikai kena poisa eman paise koi kena, etu laga video bi viral hoi kena thakibo laga ase. Hoile bi aji tak kun bi na poisa eman paise koi kena viral hua tu dikha nai. Hoile bi bisari ase, loi ase, poisa eman dibo koi kena toh video bishi banai kena philai ase. Ama Nagaland te toh aise bole kopal bhal, dukhiya manu bi bishi rich hobo, ghor ghor banabo, gari kinibo na, bishi bhal ase. Etu bi ekta bhal ase. Hoile bi ami bhabana toh etu toh lobole naibo. Kunuba toh RCC ghor bhangi bhangi na etu koila toh khundi kena kha bi ase. Aru manu laga ghor te jai kena, ama khan laga ghor te napai koi na, manu laga ghor te jai kena bi etu koila khundi kena bacha khan logot pani te etu mix kuri na, boil kuri na khila bi bishi kisa. Hello viewers, sob ke Jisu morom salam janai ase. Sob manu ke jai Masih. Aji apni khan already thumbnail te dikha nishina, ami etu stag beetle laga te olop kotha kobole mon ase. Etu insect karne ama khan ajikali YouTube te bishi viral hua laga video dikhi pai ase. Aru etu toh 60 plus 70 tak lakh khan na poisa eman di ase koi kena dikhi pai ase. Hello viewers, sob ke Jisu morom salam pongjai di ase. Aru sob manu ke jai Masih. Aji apni khan already thumbnail te dikha nishina, ami etu stag beetle laga te olop kobole mon ase. Etu toh kiman bi hosa na misa ase, ama khan kobo napare. Hoile bi ami la hisab te, etu stag beetle toh hosa bi manu loi ase koile, kunuba toh ama khan hosa bi etu bikai kena poisa eman paise koi kena, etu laga video bi viral hoi kena thakibo laga ase. Hoile bi aji tak kun bi na poisa eman paise koi kena viral hua tu dikha nai. Hoile bi bisari ase, loi ase, poisa eman dibo koi kena toh video bishi banai kena philai ase. Hoi, hosa hobo pare na, hoile bi sabi, ami kobole mon ja toh, plains manu khan, ama khan town te charibi, hoile bi bosti tak tai khan na loha tina plastic khan bisari bole ahibo, kini bole ahe. Etu bi 10 toka, 20 toka laga saman, tai khan etu bia saman khan kini kena jai. Aji etu logot compare kuri na ta 60, 70 lakhs laga poisa ekta insect kini bole toh, etu toh bhari saman nohoi. Tai khan anything para bi ahibo pare. Gari hire na kuri kena na. Etu iman insect toh imane ase toh, imane ase. Etu lobole toh ene ahibo. Hoile bi etu toh ami bhabana toh misa ase ena bhabana kuri ase. Te etu la toh, oi, manu la jaga te toh loi thakibo, bisari thakibo, hoile bi ama Nagaland toh napongjibo naki? Kile mane ajikali dunia toh ekdam fast hoise toh. Etu loi ase koile toh ama nijor Naga manu nohoile bi, manu plains manu khan tai khan business te ekdam bhal ase. Aru tai khan iman dam laga toh tai khan kinibole ahibo toh. Ama khan ki ini 20, 30 lakhs lobi aru tai khan profit toh tai khan khabo koi kena bi ahibo pare toh. Hoile bi aji tak etu la news toh phelai ase, hoile bi kinibole toh kun bi nai. Aro naibo. Enaka ase de. Sob manu etu bhabna kuri jabi. Ajikali sob manu etu laga kotha koi ase. Ki jane kunuba toh etu bi bisari kena rakhibo, rakhi kena thakibo pare. Ami bi etu toh poila para ami ghor te eni ekta toh rakhi kena ase. Na, bhal ase koina. Ama Nagaland toh na free ase. Etu stag beetle toh rati te light cholai na rakhise koile rati te bishi ahe. Etu nishina ama Nagaland te toh aise koile kopal bhal. Dukhiya manu bi bishi rich hobo, ghor ghor banabo, gari kinibo na, bishi bhal ase. Etu bi ekta bhal ase. Hoile bi ami bhabana toh etu toh lobole naibo. Ena ase. Kile koi ase koile toh 2010 te, 2010 April moina te ama Nagaland te misa misa laga kotha dilai na manu khan koila ghor osor te, darwaja osor te koila khundi na etu laga pani khabi koina Naga manu bishi khaise de. Especially bosti te thaka khan aro town te thaka khan bi enaka khaise enaka na. Kunuba toh RCC ghor bhangi bhangi na etu koila toh khundi kena kha bi ase. Aro manu laga ghor te jai kena, ama khan laga ghor te napai koina na, manu laga ghor te jai kena bi etu koila khundi kena bacha khan logo pani te etu mix kurina, boil kurina khila bi bishi kisa enaka viral hoise de. Etu time te ajikali nishina YouTubers khan thakise koile toh ekdam funny hobole thaka ase. Sabi, etu nishina hobo de. Manu kiman viral hoi ase aru kiman tai khan banai ase, tai khan views bishi pai, subscriber million pahunchibole mon ase toh. Aru tai khan popular ekta hobole mon ase. Etu para tai khan toh etu misa misa laga enaka banai kena bi phelai thakibo pare. Ki jane? To apni khan bi kiman bi hosa hobo aru kiman bi misa hobole nishina ase, comment section te apni khan bi koi dibi. Ami aji apni khan ke etu kobole ahishe. To apni khan kiman jon last tak saishe, sob manu Isor bless kuribi. Thank you.